always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 7:03. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang, Huwebes po ngunyan, petsa 25 sa bulan kan September 2025. Ini ang Bareta alas 7, asin sa headlines sa ating Draculang mga bareta sa lado lokal. Mga albayano piging kanyar kan Apsimo na magpreparar para sa nagdadangadang na bagyong Opong. Pagbiyahe kan publiko lalo na sa Biyernes asin maabot na weekend, hinagad kan Apsimo na kanselaro ng una para sa kaligtasan mantang nagraranian bagyong Opong. 248 barangay sa probinsya kan Albay posibleng tamaan in rain-induced landslides asin pagbaha sigon sa MGB Bicol. BFP prioridad ang kaligtasan kan mga namamanwaan asin sa indang mga tauhan sa kakusuga din bagyo. Sa lado nasyonal, House Infra Committee isinuspindir ang investigasyon sa flood control para tawanin dalan ang investigasyon kan ICI. DPWH hahagadon sa AMLC na i-freeze ang lunadan kan 26 na individual na imbuelto sa flood control projects. Representative Pido Garbin Jr. kumpiyansa na ang pangon ni Congressman Saldico ang mga aligasyon kontra sa iya may kinaraman sa kontrobersyal na flood control projects. Dating DPWH District Engineer Henry Alcantara handa nang ibalik ang mga nakuang kwarta hali sa mga maanumalyang flood control projects. Sa ibang nasyon, mga nagadan sa Taiwan dahil sa pagrapado kang bagyong Ragasa, uminabot sa 17 katawo na. Baretang sports, tropang 5G defensor player Christopher Ping Eximiniano maritiro na sa pagkawat. Yan ang headlines. Kunyan sa detalles ka mga bareta, kami po ang sidong magiging mga takapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daing Ibang, Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Piging kanyar ni Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO OIC Roderick Mendoza ang mga albayanos na magpreparar para sa papaabot na bagyong Opong. Sa entrevista kan DCGB News kay Mendoza, may panahon pa ang publiko para makapagsaray na nin mga pagkaon asin essentials, mapasiguro ang senda mga harong asin makapag-evacuar nin amay kung ang residensya nasa flood-prone, landslide-prone o lahar-prone area. Pero kini, pigsugo man ni Mendoza ang local disaster councils kay bana na ang mga MDRRMO asin opisyales di barangay na aktibaro o iaktibar ang sindang preparedness measures para sa nasabing route kam panahon. Kung pwede mag-stock na po kamuki pagkaonin do for at least tulong aldaw ngani na mangyari manining bagyo so kitang pagkaon na nasasaray asin makukonsumo sa laog ning mga tulong aldaw na iyan. And then sa tuya pong mga MDRRMO sabi man i-activar na po ang sa tuyang mga plano, sa tuyang preparedness na mga components kan sa tuyang plano digdi sa papabuto na bagyo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nag-abiso ang APSIMO sa publiko na iprioridad ang preparasyon asin kaligtasan sa bagyong Opong. Mantang kanselaro na muna ang pagbiyahe lalo na sa Biyernes asin maabot na weekend. Sigon kay APSIMO Chief Roderick Mendoza base sa forecast kan Weather State Bureau. In kaso dai magbago ang direksyon kan bagyong Opong na nasa westward. Sasakubon kaini ang Bicol Region kung kaya apektado kan langilang maski ang probinsya kan Albay. Katakod kaini mahigpit ang pagirumdom sa gabos na magsunod sa mga otoridad asin mag-antabay sa impormasyon may kinaaraman sa kamugtakan kan panahon na ipigpapaluwas kan DOST Pag-asa.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! May understand 248 na barangay sa probinsya ng Albay ang susceptible o posibleng matamaan ng rain-induced landslides as in pagbabaha sigon sa datos kan Mines and Geosciences Bureau o MGB Bicol. Sigon kay MGB Bicol Supervising Geologist Emar Basilan, ang mga barangay na nasa 15 lokal na gobyerno iyon nasa irarom nin moderate sagkod very high landslide as in flood risk na posibleng maapektaran kan makusog na pag-uran dara kan tropical storm o kaya kan severe tropical storm na si Opong sa ginibong Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council emergency meeting kan nagkaaging aldaw nanotaran kan MGB Bicol ang kamalig na may pinakadakol na posibleng maapektaran na barangay na nasa 48 sinundan ini kan dalaga na may 45 Ginobata na may 44 as in Ligao City na may 40 barangay apera kini may 18 barangay man sa uwas na posibleng maapektaran kan landslide as in pagbabaha 10 man sa Tiwi, 9 sa Legazpi City, 6 sa Pulangi asin Nubilar, asin Tiglima sa Piodoran asin Libon, 4 sa Santo Domingo, 3 sa Tabaco City, mantang may sarong barangay na apektado sa pagkakayalbay. Katakod kini pinaganunsyo ni Albay Public Safety and Emergency Management Office OIC Roderick Mendoza na ipapautob na ninda at mandatory evacuation sa mga lugar na may highly vulnerable population. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Prioridad kan Bureau of Fire Protection o BFP Albay ang kaligtasan kan mga namamanwaan asin kan sa indang mga personahes sa kasagsagan kan bagyo. Ipigpagirumdom sa gabos ni BFP Albay Fire Superintendent Jerickson Miraflor na daimag kakaigwanin rescue operation sa kasagsagan kan bagyo sa pagsasabing pinagigibo ang operasyon bago asin pakatapos kan bagyo para mapangatamanan ang kaligtasan kan gabos. Katakod kaini pigabisuhan ng publiko lalo na ang mga residentes na nasa high-risk areas na sumunod sa preemptive evacuation. Susog sa direktiba kan local chief executives asin mga autoridad para sa proteksyon kan gabos. Sa katakod na bareta, nakalerto na ang mga personalis ng Bureau of Fire Protection o BFP Albay para sa posibleng epekto kang bagyong Opong. Sa ginibong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Meeting, sinabi ni BFP Albay Fire Superintendent Jerickson Miraflor na preparado na ang mga ekipahe na gagamiton in kaso kaipuhan sa mga emergency cases sa kasagsagang kang bagyo. Sa ngunang padagos na ang regular na operasyon kang BFP, kasabay ang inspeksyon sa mga edipisyo, renewal kan fire safety permits sa siniba pa mga aktibidad may kinaraman sa kaligtasan na sin preparasyon laban sa mga kalamidad. Pig-abisuhan kan Land Transportation o LTO Bicol ang mga pasahero na ikonsiderar ang pag-reschedule kan biyahe para makalikay na mas stranded sa mga pantalan lalo na sa Catanduanes, Masbate asin Samar Island. Sigon kay LTO Bicol Assistant Regional Director Vincent Nato, kapag mag-ooperar ang publiko para masiguro ang kaligtasan sa paparaning bagyong Opong. Sinabi na Nato na mas marhay nang nag-iingat asin antisiparan ang mga posibleng epekto kan bagyo, tanganing makalikay sa malalang danyos kan kalamidad. Mientras tanto, nasa heightened alert na ang Coast Guard District Bicol. Ini ang naging pahayag ni Coast Guard District Bicol Deputy Commander Captain Alejandro Arica sa entrevista kan DCGV News. Ay ang sinabi na pinag-deploy naman kan CGD Bicol ang sendang personahes para sa information dissemination and monitoring, partikular na sa mga parasira sa regiyon. Nagpalos naman ng abiso ang mga ini na dahil na magpasiring pa sa kadagatan dahilan kamping lalauman ng magkakusog na paros asin nalangkaw ng mga hukol. Pigasigurar man kan opisyal na preparado asin sufisyente ang mga gamit, assets asin resources kanahin siya para sa pagsiguro ng kaligtasan asin proteksyon kan mga Bicolano.
Sa amin po, yung mga biyaheros po natin at saka mga maliit na mga isda ay pinapaalalahanan po natin na panatali makinig sa mga paalala sa telebisyon upang tayo maging update, mamonitor natin yung weather forecast, and huwag na po tayong lumayag kapag po tayo pinaalalahanan ng ating mga Coast Guard personnel na malapit sa inyong lugar upang maiwasan po natin yung mga aksidente at sakuna. Ang tingog ni Coast Guard District Bicol Deputy Commander Captain Alejandro Arica. Ipig-anunsyo kan Albay Electric Cooperativo Aleco sa mga miyembros konsumidores na magkakaigwan ng diit na pagbaba sa singil nin kuryente para sa bulan nin Septyembre ngunya na taon. Nakapalaman sa abiso kan Aleco na sa kabilugan na singil, kaibahan ang value-added tax, nagkaigwan ng diit na pagbaba sa mainland rate, as in diit na pag-itaas sa singil para sa island rate, kung ikukumpara ka nakalihis na bulan. Ang mga minasunod na power rates kada kilowatt per hour na ipapautob sa bulan ng Septyembre. Para sa mainland, ang residential nasa 8.80 pesos, low voltage nasa 7.83 pesos, mantang ang high voltage nasa 6.21 pesos. Sa isla naman, ang residential nasa 11.1 peso, as in ang low voltage nasa 10.46 centavos ang presyo. Kadagdag natong baretang lokal ng apudan sa Alcalde John Trinidad kan Uwas Albay sa mga residentes na nasa flood as in landslide prone areas na magpreparar dahilan sa posibleng epekto kan bagyong Opong. Sigon kay Mayor Trinidad, maigpitan sa iyang kasuguan sa mga barangay na riparon ang mga residentes as in ipreparar ang mga ekipahis bilang parte kan preparedness as in disaster mitigation efforts sa panahon kan kalamidad. Siniguro man ni Trinidad sa mga uwas nun na aktibo ang lokal na gobyerno, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office as in iba pang concerned agency sa preparasyon as in pagkalap ng mga kaipuhan lalo na in kaso magpautob nin preemptive evacuation. Hinagad man kan alkalde sa mga residentes na mantineron ang pagiging alerto as in sunodon ang abiso ka mga otoridad para sa kaligtasan sa panahon nin kalamidad. Magkakaigwan in road closure as in traffic rerouting sa T. Perez Street sa Daraga, Ngunya na Aldao. Poon alas 8 nin aga, sagod alas 5 nin pagkahapon. Basado sa pinaluwas na abiso manungod sa rerouting kan lokal na gobyerno, kan munisipyo, dahilan kay ni kan gigibuho na pole digging as in pole erection, kan Albay Electric Cooperativo Aleco sa lugar. Ang mga maawot mag-agi sa nasabing tinampo, ang piga-abisuhan na mag-agi sa alternate route sa Rizal Street. Pighagad man kan lokal na gobyerno sa publiko, partikular na sa mga motorista, na sunodon ang mga traffic signs, pati na ang mga instruction kan traffic enforcers sa lugar para sa saindang kaligtasan asin maibitaran ang inkumbensya. Magatugang primerong partiyang kang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang mga Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports, asin kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng generic at drugstore pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles po kang balita sa Lado Nasyonal, sinuspindir na kan House Infrastructure Committee o Infracom ang saindang investigasyon sa bigsasabing anomalya sa flood control projects tanganing tawanin dalan ang investigasyon kan Independent Commission for Infrastructure o ICI. Inananunsyo ni Infracom Chair as in Bicol Saro, Party List Representative Terry Ridon sa sarong press conference. Sinabi niyang sa laog ni nagkapit ang aldaw, ito turn over kan Infracom ang gabos na transcript documents asin iba pang pidaso nin impormasyon asin ebidensya sa ICI. Dagdag pa niya na handaan sa indang komite na magipagtabangan sa komisyon. Nakatalaan man na makipag-uron si House Speaker Boji D sa ICI para personal na turn over ang mga dokumento gikan sa mga nainot ng pagdangog. Papadarhanin surat kan Department of Public Works and Highways o DPWH ang Anti-Money Laundering Council o AMLC para hagadon ang pag-freeze sa sobra 5 bilyon pesos na kantidad nilunadaan kan mga personalidad na pigimbuelto sa pigsasabing anomalya sa flood control projects. Pinakadakula digdi ang sobra 4.7 bilyon pesos na air assets ni Congressman Zaldico na kumpuesto nin sarong private jet as in nagkapirang helicopter. Maabot man sa kabangang bilyon pesos ang mga lunadan na pigpapa-freeze kan AMLC na pagsadiri kan 26 na dating DPWH official as in mga kontraktor. Pinakadakula digdi kay Sara Diskaya na nagkakantidad nin 218 milyon pesos asin sa agum kaining si Pacifico Diskaya na may 59 milyon pesos na lunadan. Siring man si Bryce Hernandez na sobra 35 milyon pesos. Naaraman na nasabing mga propriedad base sa report kan Land Transportation Office o LTO as in Civil Aviation Authority of the Philippines na isinumitir kay Secretary Vince Dizon. Nagtutubod sa Bicol Party List Representative Alfredo Galvin Jr. na hampangon ni Congressman Elizaldico ang mga aligasyon kontra sa iya may kinaraman sa flood control project controversy. Kanaputon konsiko nasa Estados Unidos na, sinabi ni Garbi na dai niya aram kung nasa Amerika pa ini. Basta aram niya, kan ultimo sindang nagkaoron na may check-up ini sa Boston kasudma. Mientras sa sinabi ni Garbi na nagkapadago sa mga aktibidad kanako Bicol Party List kung kaya bako sindang apektado kang kontrobersya. Hinako man niyang nakukulugan sinda pero apisar kay ni pigpapakusog panindaan sindang advokasya asin aktibong partisipasyon sa House of Representatives. Si Congressman Ko ang chairperson kan House Committee on Appropriations kan 19th Congress kung kasarin nangyari ang bilyon-bilyon piso na pinagsasabing budget insertion. Kinumpirmar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nakahanda si dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara na ibalik ang pigsasabing mga nakuha kay ning kwarta hali sa maanumalyang flood control projects. Kasunod din kan primerong lakdang kan Department of Justice sa pagproseso kan sinumpaan na pahayag ni Alcantara sa kahagadan na ipairarom siya sa Witness Protection Program. Sigon kay Secretary Remulla, base sa inisyal na pag-ururo ninda ni Alcantara, uyon ini na iulian kwarta. Magigirumduman na nagtaram na si Alcantara may kinaaraman sa mga opisyal kan gobyerno na pigsasabing imbuelto sa mga maanumalyang flood control projects.
Mientras tanto, kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs sa DFA ang pagkondukta nin welfare check kan mga opisyal kan Philippine Embassy sa Dahig kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center. Inisusog sa mga trabaho kay ni Serarom kan Vienna Convention on Consular Relations sin mga katakod na lay kan Pilipinas para pangatamanan ang interes kan gabos na Pilipino. Ito ang kinestyon ni Vice President Sara Duterte ang ginibong welfare check kanagapir ang opisyal kanimbada sa iyang ama na pigsumitir ang report kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Sinabi niyang pagbalgar ni sa patakaran kan consular visits ang ginibong pagdumaan sa detention unit kan sa iyang ama. Dagdag pa niya na ang pagtugot kan ICC na makalaog ang mga representante kang gobyerno na daing permiso hali sa pamilya nagbubugtak sa peligro sa buhay asin kaligtasan kan dating presidente. Pinatalidan pa niya ang ICC asin ang gobyerno na maninimbaging kaso may maraot na mangyari kay Duterte mantang nasa kustodiya ninda. Kinumpirmar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nakuanan niya ang kinakaipuhan na clearance para sa iyang kamaubutan na maging ombudsman. Sigun kay Remulla na isumitir naman niya ang mga dokumento sa Judicial and Bar Council o JBC bilang parte kan proseso kan aplikasyon. Magigirumduman na ibinasura kan Office of the Ombudsman ang mga kasong isinumitir ni Senator Amy Marcos laban kay Remulla may kinaaraman kan pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Nabakante kan Hulyo 27 ang posisyon na ombudsman kan magretiro si Samuel Martires dahil sa pagtatapos kan sa iyang termino. Para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon na sinsalado ni Karawati Sports, kaya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Puminakol na sa 17 kadao katawo ang nagadan dahil sa pagrapado kan bagyong Ragasa, ang bagyong uminagi sa Pilipinas na pinangaranan na si Nando. Maabot man sa sobra 2 milyon na katawo ang pinaibakwar sa Southern China. Mantang nagkapirang katawo man, ang nairehistrong nawawara matapos ang pagsupay kan tubig sa Danau. Naibaba na hali sa super typhoon as naging severe typhoon category na ang Ragasa na may kusog nin paros na 241 kilometro kada oras na nairehistro sa Taishan Country sa Guangdong Province. Padagos ang rescue operations kan mga otoridad sa mga residenteng suminakat sa bubong kan Sendang Harong dahil sa pagbaha. Magigirumduman na nagrehistro man ng danyo sa Pilipinas as in Hong Kong ang bagyong Ragasa o Nando sa Pilipinas. Sa lado kan Karawato Sports, inanunsyo ni tropang 5G defensive player Christopher Ping Eximiniano ang sa iyang pagretiro sa pagkawat. Kinumpirmar ini ni Danny Spirito, ang manager kan 36 anyos na veteran guard ang pagretiro kaini. Siya ni kadawang player kan TNT na maretiro sa laog nin sarong semana kasunod ni Ryan Reyes na nagkawat nin 17 taon sa PBA. Si Eximiniano nagkawat nin 12 season as inhali siya sa Far Eastern University. Siya naging second round pick kan Alaska kan 2013 draft as in number 18 overall kung saan nagkawat ininin 6 na taon. Maski desin na nagkampiyon parti man ini kan makalaog ang Alaska sa finals nin 5 beses po 2015 sa 2019. Matapos kay ni na i-trade siya sa rain or shine kasalida ni Maverick Oahan Misi. Tinamaan ini nin ACL injury as in kan ini marahay nagbalyo siya sa TNT. Iguanin average na 3.3 points as in 15 rebounds sa laog ng 282 na kawat. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa satuyang mong kamugdagang kampanahon, nasa linya si Sir Melvin Almuela, Kampagasa District Regional Forecasting Center. Sir Melvin, please come in. Diyos marahay na pagkaga po sa mga taga DCGB as in sa gabos na taga subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa September 25, 2025 sa daw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Si Opong po ay padagos na nagkusog habang ito po ay nagpasiring po sa Sunopan Norte Solnopan sa kadagatang kang Pilipinas. As in kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang severe tropical storm na si Opong ay pigakalkulong nasa distansyang 440 km sirangang kang Giwan Eastern Samar.
o nasa coordinates na 10.9 degrees north, 129.8 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 110 km per hour halani sa sentro. As in pagbugsukang paros na abot sa 135 km per hour. Nagihiro pa siring sa Solnopan, Norte Solnopan, sa rikas na 20 km per hour. Bukas oratsa na pagkahapon, ito pa ay pigakalkulong na sa distansyang 290 km sirangang Kamborongan City, Eastern Samar. Sa ganing pagkahapon, ito po ay asahan na sa may bahagi ng Costales na katabigan kang Ragay, Camarines Sur. Asin sa Sabado ng pagkahapon, ito po ay pigakalkulong na sa distansyang 435 km sulnopan kang Ibas, Zambales. Mantang nakabandera man po ang Tropical Cyclone Warning Signal number 2 sa Luzon, sa Kabikulan, sa mga probinsya ng Catanduanes, sa southern portion of Albay, Santo Domingo, Legazpi City, Camalig, Rapu-Rapu, Bakakay, Daraga, Pabilar, Manito, at sin sa probinsya maning Sorsogon. Mantang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman po sa natatadang parte kang Albay, sa Masbate, kaibahan na ang Tikaw, asin ang Burias Island. Camarines Sur sa probinsya kang asin sa probinsya kang Camarines Norte. Ang pinakamataas na warning signal na maaaring may palabas po dito sa Bicol region ay pwede pong umabot ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4. At pwede pong magkaroon po ng langkaw na 4.0 meter na langkaw ng ukol dito po sa may northern portion seaboard ng Camarines Sur asin sa Camarines Norte. Mantang 6 meters naman po sa may bahagi po ng Catanduanes asin sa eastern portion of Albay and Sorsogon. Mantang ito pong si Opong ay pwede pong maglandfall po sa bahagi po ng Kabikulan bukas po ng pagkaaga sundo po pagka Banggi. At ito po ay inaasahan na pwede pong magluwas sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado ng pagkahapon ang siring na sa pagkabanggi. At yan po yung pinaka-latest update natin mula sa Pag-asa. Ito po si Melvin Almonela nag-uulat. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang, yan na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Pinay pa rin kinalap sa DCGB News based na nakalis na 12 oras. Napakaram po ka na katuwang nga to sa pagsurat kan mga Bareta, Jenny Matthew Valeran at si Nicole Ann Gloriani sa News Base. Lalo technical, katuwang tapo dyan si Ronald Baldo. Siring man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Ilo kay Makoy, siring man kayo may release talola na kantabay. G. Memorasyon, asin si Helen Careto, siring man si Benji Dahili Dapogi. At siyempre si Kuya King Rinaldo, yan po sa Bangkiluhan, Kuya Bob Candano, kan Tabaco City. Kasi sa kabos mo, naka-tune in sa 729 kHz sa AM band, sa pitang kasi ng mga radyo, sa 106.9 WGB FM sa Tabaco, at sa mga nasa social media department kan DCGB. Salamatong pumaray sa padagos na pagtitiwala. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ako man po masunod na ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainit.